Aduh, tenggorokan rasanya gatel banget. Batuk-batuk terus dari kemarin. Badan juga rasanya nggak enak. Musim pancaroba gini memang rentan banget ya kena flu dan batuk. Udara dingin Sukabumi bikin makin parah. Tapi syukurlah ada penyelamat. Ini dia Bandrek Sagara. Begitu diseruput, langsung terasa kehangatan rempah alaminya. Menjalar ke seluruh tubuh, batuk perlahan mereda, tenggorokan jadi lega. Bayangkan dengan Bantrek Sagara ini, kamu gak cuma meredakan batuk, tapi juga menghangatkan badan, meningkatkan daya tahan tubuh, dan bikin tidur lebih nyenyak. Rasanya nikmat, aromanya harum, dan khasiatnya luar biasa. Ini bukan sekedar minuman, tapi ramuan warisan leluhur yang terbukti ampuh. Dan tahukah kamu, dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman tentang minuman surga yang menyejukkan. Bandrek ini, meski tak sama dengan minuman surga, setidaknya bisa memberikan kehangatan dan kebaikan bagi tubuh kita di dunia ini. Sebagai bentuk syukur atas nikmat sehat yang diberikannya, dan mereka diberi minum di dalamnya segelas minuman yang campurannya adalah jahe. Quran Surat Al-Insan ayat 17. Jadi tunggu apa lagi? Jangan biarkan batuk dan badan pegal mengganggu aktivitasmu. Yuk rasakan sendiri kehangatan dan khasiat Bandrek Sagara. Cukup klik di keranjang kuning untuk pemesanan. Ikuti juga akun ini, follow untuk tips dan promo menarik lainnya. Bandrek Sagara, minuman tradisional khas Indonesia.